Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Pamigunam karing limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Virgen Maria, kaladua ampon katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning Pakalulu, bie mu ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ikaming pepalakuan a anak nang Eva, ika ing pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king kakarinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung pamakalulu, ampon mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o pamamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a pangintuliran a bangnan ing pengaku ning Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misteryo ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun a kamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Roel Calma, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Febiliel Payuyao, a manuknangan Candaba, Pampanga, makasadyang kasal keng October 8, 2022, a maganap king San Andres Apostol Parish, Candaba, Pampanga. Mr. Glenn Mercado, a manuknangan Pulung Santol, Porac, Pampanga, at Miss Rina Aure, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal keng October 18, 2022, a maganap Immaculate Concepcion Parish, Balibago, Angeles City. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak pung pasibayu. Iyabe tala pu karing kekatamung kapasalamatan ing balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ding kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Remigio Soto, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Alma Serrano, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Ofelia and Alan Salalila, Amelita Salta, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalind and Rachel Gomez, Miss Ria Cruz, Jonathan and Jel David, Carlos Miguel Santos, Nicomedes Santos Jr., kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo nang kebaitan Monica Lagutan. Antimurin, iyabe taya pu ing quick recovery nang Mirna Kasupanan at ing complete healing da ri Andre Louis Pineda at Christina Haiki. Iuli no sana king maligayang kayarian ding kaladua da di para king second death anniversary nang Faustino and Maxima de Leon, para king death anniversary da ri Jose Abuyin, Lucina Pasion, Cecilia Pineda, para king 9 days nang Juanita Nicdao, para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Liza, Lourdes, Ruperto, Nicolette Ann, Rodrigo, Ernesto, Jenny Ann, Meliton, Mary Angela, Mary Antonia, Gaudencio, Leonida, Tomas Senior, Evelyn, Victorina, Isidro, Benito, Angelo, Florentino, Benjamin, Remedios, Christopher John, Pedro, Homer, Kiara Joy, Oscar, Fortunata, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king ka-25 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Panagkat ning Ginu kekatamu nung makananu ta lang gagamitan ding kekatamung talentu, kekatamung kagiwan, kabiasnan at gelingan para king kabiayan, gamitan tamu mu naman king pamipasyag at pamipalaganap king kayarian na ning Dios. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian ta la pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, ing kaganapan ning hustisya mayayakit king lugud mu, at ing meto ketawan kailangan ne ing batas mu. Saupan mu keng makatuklas kaniting lugud king balang metung kekami, ban keta magtagumpe ing katuliran kapamilatan ning kapamintuan king kekang kautusan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. Pakiramdaman yu iti, ikayung dadakurak karing taung atyu king kalipitan, at magkapilit lumipul karing pakalulu ning bansa. Ikayu mismu sasabian yu king sarili yu, "Milabas no sana reting aldo pangilinan, ban ipisali ta na ing kekatang trigu. Bakit e pa mapupupus ing aldo na ning painawa, ban makapagtinda na keng pasibayu? Kanita, itas mi na ing presyu, at agamit mi nong pasibayu ring panyukad at timbangan a e ustu, para pamiraitan mi la ring manyali kekami. Ipisali mi ing ala nang silbing trigu king matas a presyu. Manintun kaming taung pakakalulu a alang apamayad karing keyang utang. Agyang king alaga ra mu ding kaparis a sandalyas, at ya, saliwan mi ya anting alipan." Ing Ginu, ing Dios ning Israel, simpa na, "E ku na kalinguan kapilan man ing depat dang marok." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian ye ing Ginu a mibabangun karing kalulu. Purian ye ing Ginu a mibabangun karing kalulu. Purian ye ikayung talasuyu ning Ginu. Purian ye ing banal nang lagyu. Mananu na sanang ing lagyu ning Ginu yang purian da ngeni at king kapilan pa man. Purian ye ing Ginu a mibabangun karing kalulu. Ing Ginu magari ya karing sablang bansa, lalagpus king banua ing keyang ligaya. Ninu ing kawangis na ning Ginung kekatamung Dios, a makalukluk king trono karin king banuang matas? Dapot karin ketang keyang kabilian, tatando ya ban banua at yatu akit na. Purian ye ing Ginu a mibabangun karing kalulu. King pangapase da ring kalulu king gabun, keya lang babangun. Tatas no man ding atyu king malukang kabilian, at karing prinsipe na la yayabe, karing prinsipe ning balen na. Purian ye ing Ginu a mibabangun karing kalulu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Maygit king sabla, ipakisabi kung mayap king iyampang yu king Dios ing kekong kayadwanan, panalangin, panigapu at pamipasalamat para karing sablang tau. Makanyan mu naman ing daptan yu para karing ari at karing ating upayang manibala, ban mibie-bie tamung tahimik at payapa, mataimtim at ating kabanalan. Iti mayap at makaligaya king Dios a kekatamung Talapagligtas. Buri na king ding sablang tau mangaligtas la at mabiasa king katutuan. Uling ating metung a Dios, at atin metung a talapamilatan king Dios at karing tau, ya ing taung i Cristo Jesus. Dinaun na ing keyang bie ban atbusan no ring sablang tau. Iya ing katunayan na ning banal nang parasan ning Dios at mibulalag king mituldung panaun. Mituburan kung maging apostol at talaturu da ring pagano, ban ipanaral ku karela ing kasalpantayanan at katutuan. Tutu ing kakung sasabian, e ku maglaram. Pagnasan kung ing ding lalaki karing sablang lugal, manalangin lang ating malinis a konsensya, alang paginakit o pamakipagkamua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie, ngana ning Ginu. Alang malyaring miras king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing keyang alagad, kanitang misan ating metung a makwaltang makimetung a katiwala. Simbung da king pibandian na, panyaran na mu ning katiwala. Inya pepayaus ne at kitang na keya. Nanu ing ababalitan ku tungkul keka? Munye kang kwenta kanaku tungkul king kekang pamanibala king pibandian ku, uling e na ka malyaring maging katiwala ku. Ngana ning katiwala king sarili na, lalakwan na naku ning panginuan ku king pangakatiwala ku. Nanu ing daptan ku? E ku agyung sarul. Makarine naman nung magpalimus ku. A, balu ku na ing daptan ku. Milako ku man king obra, atin namang tanggap kanaku karing pibale-bale ra. Tunggal-tunggal nong pepayaus ding makiutang king keyang panginuan, kitnan ne ing minuna. Nu anting utang mu king kakung panginuan? Pekibat na, 100 a dram a larung olibo. Ngana ning katiwala, oyni ing kasulatan ning utang mu, lukluk ka, at gawan meng 50. Mamalagwa ka. Kitnan ne ing kadua, ika, nu anting utang mu? Pekibat na, 100 a kaban a trigu. Ngana ning katiwala, oyni ing kasulatan ning utang mu, 80 ing isulat mu. Pinuri ne ning panginuan ing mapamirait a katiwala, uli ning pepakit nang katosuan. Uling maygit la katalinuan ding taung makayatu king pamakiabe ra karing kapara rang tau kesa karing taung maka-Dios. At sindu nang Jesus ing pamagsalita na, inya sasabian ku kekayu, gamitan ya king pamakikaluguran ing pibandian keti king yatu. Magisan man iti, matanggap na ko man king tuknangan a alang angga. Ing tapat king malating bage a mipagkatiwala keya, tapat ya naman karing mangaragul a bage a mipagkatiwala keya. Ing e mu apanwalan king malating bage, mya naman apanwalan king mangaragul a bage. Nung e ko apagkatiwalan king pibandian ning yatu, ninu ing magkatiwala kekayu king tune pibandian? At nung e ra ko apagkatiwalan king pibandian ding aliwa, ninu ing munye kekayu king tune mangaintulid kekayu? Alang ipus a makasuyung aduang panginuan. Uling pikasama ne ing metung at luguran ne ing kadua, maging tapat ya king metung at umisan ne ing kadua. E kayu makasuyung agnan king Dios at king pibandian. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning pu. Mayap a morning mu naman pu, Among. Siguru pu ini apapansinan yu kareng kekong anak, kareng kekong apu, potang manalbe kayu pung TV. Obat potang manalbe la, memorize do reng komersyal, e wari. Yaku pu, anyang anak ku, potang manalbe na keng TV, actually, ke man manalbe talaga e. Panenayan ku mu reng komersyal. Bakit? Master ko ngan pu ren. Nung linya la ren, ay balu ku la, pati itang tono na ning linya, balu ke, makananu ke iyagkas. Pati na pu retang kanta, memoryado ko ngan pu deng kanta. Atin pung metung a commercial kanita, potang ya nang commercial, pupulai ku. Bakit? Makyagnan ku keng kanta. Nanu ya itang commercial? Balu nang balu re, pare, ngana, kali yu ne siguru. Ngana, "I'm gonna knock on your door, ring on your bell, step on your window too." Ana, kaya kumanyan ya pa, ne pu, pagkebayang ke kanta. Kunwari ku pang e ye balu kanyan e. Balu yu ne man, disnan taya ngan pu ita, Electrolux ya yata ita. So, potang ita na pu, pakyagnanan ku ne. E gana-ganang commercial keng TV, magumpisa keng paglinis banyo, angga na keng pamaglutu, balu ko ngan den. Nya ima ku pu kanta mag-comment, ya ngana, "Kabiasnan ning anak ku," ngana, "nung sandela mu na yang keng pamag-aral." A-memorize mu na itang tula a papa-memorize nang mestra mu. Ali ke pa pu. O ting me commercial, a-memorize mu, ngana kaku. O reng multiplication table mu, a-memorize mu na la. Ali ko pa pu. Anggang keni pu ing balu kung multiplication table, 2, 5, ampong 10. Ila mu pung mayan den, e wari. Ila reng mayan a imemorya ren. O bakit? O kasi potang mag-memorize ku ampo lalu na math ya, mamulikat ku pu utak. E ku balu bakit, ne pu. Pero, o ini mu waring sasabian na naman kekatamu. Maralas damdaman tamu pu, potang deng anak, karas keng kalokuan at no kabiasnan, no kabilis misip, ne pu. Nya nang sabian da ring makatua, "Uy ta, king kalokuan, biasa ya. Dala me keng pamag-aral, zero ya," ngara. Balamu mu ing sasabian da kekatamu, nung makananu ka sana kabiasnan karening bage a reni, o te mu dala king kekang pamag-aral, te mu gamitan king kekang eskwela, ne pu. Guling ya ning amanwa na naman ning Ginu kekatamu. Ing tau kanu, itamu, biasa tamu karas keng kabiayan. Biasa tamu, may abilidad tamu, madiskarte tamu, paralanan taya ini, paralanan taya ita, kabiasnan tamu, ngana. O te mu gamitan keng kayarian ning Dios, king balayan na ning Dios, king pamagkamit mu king keyang kayarian. O yan mu waring sasabian na kekatamu. Bakit? Nanu waring milyari kening ebanghelyu? Atin kanung metung a makwalta, atin yang katiwala. O neng abalita ning katiwala na, darapa iya, ne pu. Anya pin pepayaus ne. Gawa kang kwenta, ngana, uling e na ka malyaring maging katiwala ku. Pero atyu pa keng posisyun. Anya pin minisip ya, nang sinabi na, "E ku makasarul, e ku agyu yan. E na ku man makapagpalimus, makarine naman yan," ngana. Balu na ing agyu nang gawan, balu na ing e na agyung gawan. Anya pin, inaus na lang tunggal-tunggal dening kayang pikautang man, menutang karela. "Magkang utang mu?" ngana keng mumuna. "Dinalan a dram, larung olibu." "O keni," ngana, "lukluk ka. Gawan mu niya 50, 50. Ika, magkang utang mu?" "Dinalan a kaban a trigu." "O keni," ngana, "lukluk ka, gawan mu niya mung 80, 80," ne pu. At anyang dimdam na ning panginuan ini, makapagmulala, pinuri ne. Kabang keng English, ing aus tamu kening parabola ini, dishonest servant, ne pu. Keni, ikit tamu, ginawa yang paralan. Memaralan ya. Diniskarte ya. Ginamit na ing abilidad na. O ita ing pinuri na ning Apung Ginu. Anya pin nganang sinabi, dening tau king kasalukuyan maygit la katalinuan ding taung makayatu king pamakiabe ra karing kapararang tau kesa karing taung makadios. Nya balamu mu ing sasabian na kekatamu, nung ing abilidad a ini, nung ing gelengan a ini, nung ing katalinuan a ini, gamitan mu para king pamagkabit king kayarian ning Dios, kalagua na sana, kasanting na sana, kasampat na sana ning kekang gelingan, ning kekang abilidad, ning kekang diskarte. Banta pu masaintindian taya, balamu makanini ya yan. Bala pung mangasal ku keni, kaybat ku pung mengasal, magkanta ku. Bisa la te bisa. Dana ku man panabi, ila pa sampe nabi ku ne pu. Nya magsolo ku, magkanta ku. Kaybat ku pung migkanta, balaku yari na. O neng pipicture la pa. Ating migkantang anak, kabiasnan na, kasanting na boses. Sabi ku kaya, ay, malaanghel ya boses. Nya kaybat na pu, kinongratulate ke at sinabi ku, taga nukarin ka ina, ngaku. Ya mu, ngana, keni ku pu sisimba ku, ana. Ay, ngaku, teka mu makiabe kareng choir, ngaku. Bali pu pekibat na. Amu, kasi king school, glee club na ku e, ana. Ana ke pu kabisi. Ala kang tika pakakarapat. Ala na, ne pu. So, buri sabian, e ya bisa, ne pu. Keta naman tauli kung parokya. Ikit ke pu ining dati kung, ining parokyanos ku ngeni, abalitan ku magobra ya king metung a local radio station karin king Angeles. Nya sabi ku kaya, santing mu boses, ngaku. O teka mu mag-commentator, ngaku. Bang anta, mangapakanyan la reng sisimba, ngaku. Balu ing pekibat na, ay, amu, ngana, e ku bage. Bage-bage wari. O yaku kaya bage ku ing pari, ne pu. Bage-bage wari. Pero nung gamitan mu ketang king kayarian na ning Apung Ginu, iti sana mas masanting. Ini pu maralas ke sasabian kekayu ini. Ikayu na ngan ding tau bulawan. Yabe ta no reta sinimba nandin. Poreta simba pu anggat panapun, ikayu na ngan dian. Ing balu ku pu kasi, 5,000 ya household ing bulawan. Multiply mu nyang 5, pilan ya kanta? Biasa. 25,000. Ing pung agyu na ning pisamban tamu, 500. So, ing atlung misa, 1,500 ya mu. O nukarin la reng aliwa? Ikayu pu ngening 8 o'clock, saktu kayu mu. Detang nandin linapo lang bagya. Detang pu anggat panapun, keta lang kilwal kasi mipaglolo la mu. Ne pu. Ali, ali, ali. Bibiru ku mu. Pero keta lang kilwal. Ing amanuan ku mu wari, nukarin la reng aliwa? Ali? Wa, we put our time, keraklan king oras tamu, karing pangabalanan tamu, lakwas na ing kabiayan. E pu makanyan? Magigisan tamu oras king kabiayan. It's all right. It's fine, ngana ning Apung Ginu. Anya rana pu kekatamu, metung mung oras paruminggu. So, 24 hours a day, 7 days a week. 24 times 7, pilan ya? E ye kukutang kaku, e ke balu. Pero ing balu ku, dakal ya. Ale? Karakal a oras karian, ing anya rana ning Apung Ginu, metung mu. Ay, bie, miyali me. Neng kaya, libe pa may buga ibie, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o yan ing anya rana ning Apung Ginu. Ing oras mu, ing talino mu, ing gelingan mu, ing abilidad mu, gamitan mu mu naman keng Apung Ginu. Pati na kayatinan, e wari. E wari pu ing adwa na ning Apung Ginu kekatamu, e magkamali, 10% ning panakitan tamu, e pu makanyan? E makanyan, o talak kasabi keni. Ne, e pu makanyan, o yan. Kekatang Katoliko, ala tamu nanyaran, e wari. Pero, potang datang la ring coordinator, sabian da kekayu, datang ya pu ing Birhen, ngana. Nanu na naman sobre ren? Ngara ring aliwa. Ating makalungkut pa keni, reta sasabing makanyan, detang e sisimba. Ale? Ot mu keng Apung Ginu, nanu na naman sobre ren? Nga mu. Oting kobrador, aldo-aldo daratang ya. Sunge pa din tang pantunan me. Ale? Sunge na kadelanan, ay, o, te, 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 do karin ya. Sung tinudyak na niyan deng numeru ku, nga mu, ne pu. O, iti pamagkukutang ku neng kaye. 10% mu. E man 10% ing bibie tamu, e makanyan mu. Ketang panakitan tamu. Pero potang datang la ring coordinator, o, yan na naman, o, yan na naman. Sobre na naman yan, sobre na naman yan. Datang ing Birhen, ngara. Kaluguran kung kapatad, o ini mu wari ing amanwa ning Apung Ginu kekatamu. Itang kekatamung gelingan, abilidad, ing kekatamung talinu, a gagamitan tamu king pamangabiayan, karing aldo-aldo pangabalanan, o te tamu gamitan, bang kanita, miras ya ing balayan ning Dios king kayarian na ning Apung Ginu. Gamitan tamu iti, uling iti ing pigkalub na ning Apung Ginu kekatamu. Nya pin ngana keni ning Ebanghelyo, gamitan ya king pamakikaluguran ing pibandian keti king yatu. Magisan man iti matanggap na ko man king tuknangan a alang angga. Nya ing bage mipagkatiwala keka nune man anti kalati, gamitan me. At patunayan mung dapat kang pagkatiwalan, bang kanita mas maragul pa ing mipagkalub keka. Few months, last month pa yata, atin ke pung pintalan ining kaluguran ku, i Among Steve, pepakilala na ku kareng kaluguran na. Vlogger ya pu. Vlogger pin ing aus kareta. Itang potang maglutu ya, kukuanan ing sarili na kaybat payalbe ne, ne pu. Yang kayang hobby ita. Maketin la pu, atin lang maragul a farm, negosyante ya, at ya pu ing hobby na, maglutu mu. Nung nanu ing akua na keng farm na, ilutu na ngan. Nya kawa-kawa pu ing lulutu na. O kaybat nang miglutu, adwa ya yan, nakapat la mu, yang namanu kaya ya gisan itang metung kawa e. Nang gawa na, ausan no ngan pu reng magobra na. Pakanan na la. Siguradu, sobra pa mu rin ing linutu na. Nya ing gawa na, pangabit na pu kareng, nine nga sa din e. Basta pu i-pack na, ne pu. I-pack na, kaybat sake na ngan ketang pick-up na. Tsaka ne pu dumurut Pampanga. Potang menakit ya kanung tricycle, toda, "Pilan kayu?" "20 pu." Kunan no reng 20, ibie no karela. Kilala na la, ali na la. Kaya munta ne naman, minakit ya mu keng palengke, no reng kargador, ne pu. "Pilan kayu?" "Pitu." O, dinan no pung pitu, ne pu. Lawen me ita, itang talentu na, itang keyang tula at saya, neng kaya dadake na pa, at agagampanan na pa ing panga-Kristiano na. O yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu. Nung makananu ita, magaling ta naman e, may abilidad tamu, karakal a kasuyuan at kagiwan mipagkalub kekatamu. Pero nung ini, gamitan mu mu naman king kekang pamagari na ning Apung Ginu, king pisamban, king kekang kasuyuan, kanita ya lakwas lumabung pa ing kekang talentu, ing kekang kagiwan, ing kekang gelingan. Uling once you give it away, e naman buri sabian mebating ya. Neng kaya pin darakal ya pa e, mas gagaling ka, mas mahahasa ya ining kekang gelingan a iti. Neng ari ya mu pu kanu, misan ating makwaltang makwalta, true story ya pu kanu ini. Mig-travel la. O neng, king pamag-travel da ketang metung a lugar, mirasan lang masikan a masikan a bagyu. Anya pin, all resorts, paka-fully booked na la. Itang last a pintalan da, ngana nining receptionist, ing tutu na pu niyan ngana, fully booked na kami naman. Pero, e ra ko pu palakwan, lalu na't katsura na ning panaun king kilwal. Nung bisa kayu, nung bisa kayu mu pu ngana, atin ku pung quarters ketang basement, atin kung kwartu king basement. Nung buri yu pu, ikayu na pa karin, tutal maka-duty ku mu rin. Malagwat salita, mebisa la rening miasawa, metutud la ketang kwartu na ning receptionist. Meyari ita. After a few months, ausan de ing receptionist a yan. Balu yu ning mamaus? Wa. Detang miasawa a makibandi ketang maragul a hotel king New York. Receptionist ya, pero agkatan de ngeni, munta ka keni New York, ikang gawan ming manager. Ay, mengapamulala ya, bakit pu? Ali pu, hamak ku mung receptionist, ngana. Ali, ngana. Itang pepakit mung kayapan, ngana. Nung apagkatiwalan ka king malating bage, as a receptionist, malyari ka namang pagkatiwalan as manager na ning maragul a hotel. O yan ing amanwa ning Apung Ginu kekatamu. Itang pigkalub na kekatamu potang gagamitan ta king masalese, gagamitan ta king mayap, lakwas na gagamitan tamu para king kasulung na ning kayarian na ning Apung Ginu, mas maragul pa ing mipagkalub keka. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung kekatang Dios, ban iyarap no ring pusu tamu karing tune, ulagang manatili kapilanman. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para king Santa Iglesia, ban maging metung yang susuyung iglesia, at metung a iglesia ring kalulu, a patutu king kayapan a lub ning Dios, anting metung a mabie talimhaga ning pamirakayan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing ating responsibilidad king politika, pinansya at ekonomiya, ban ing katuliran at malasakit king ikakayap ding sabla, yang mantabe king karelang desisyun at pangimut, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mabiebie kapamilatan ning obra ring karelang gamat, ban ding kapara rang tau kilalanan da ing karelang dangal, at ing kasuyuan a yayampang da karing sabla, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing kalulu, ring malalawe mababa, ring dimut a pangayugne karing pibandian ning yatu, ban tanggapan da ing matamparang dake, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing komunidad tang Kristiana, ban mikakatuliran busal tamu, at malalam a malasakit para king ikatula ning balang metung, ban ing kasakiman munye dalan king pamirakayan, at ing diriya king malugud a pamanyuyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung kekaming Dios, itimawa mu kami karing sablang dapat ming makasarili. Ipayabut mung mie kami para king metung at metung, at para keka, O Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang deting ain a daraun mi ngeni, ipakit da king ing kasalpantayanan mi't lugud, makaibie tula keka. Para kekami maging Eukaristia no sa nang Jesucristo a Anak mu, a Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage malati at maragul iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, magari king sikluban king lagyu mu at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Purian da ka, Ginu, kambe ring sablang anghel king karelang dalit ning tula, nyang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. Maus ta pu king malugud at mapamakalulu tang Ibpa king panalangin a tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, saupan mu kami king kekang ganaka, pasiknangan mu kami kapamilatan ning Eukaristia, abili mi sana king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Milabas na naman pu at third Sunday na naman. Ini pung kekatamung second collection from the Archdiocese, ing pung beneficiary tamu for this month, yapin pu reng indigenous people, deng kapatad tamu kareng kabundukan. Makanyan mu naman pu ing mass media, ing keng national pu ing Radio Veritas, kekatamu pu ing Bright FM. Sana pu antabayanan ta la at sumaup tamu. Salamat pu, kaba pung mag-second collection, pakiramdaman ta ing financial report. Statement of income and expenses for the period ending August 31, 2022. Income derived from mass collections, 95,207 pesos. Mass intentions, 27,500 pesos. Baptism, 28,050 pesos. Canonical documents, 3,400 pesos. Office donations, 4,683 pesos. Online donations, 8,029 pesos. So the total gross income for the month of August 2022 is 166,869 pesos. Operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries of personnel, 32,000 pesos. Stipends, 13,500 pesos. Fuel and transportation, 5,000. Communication allowance, 3,000. Subtotal pu, 53,500 pesos. Parish rectory related expenses. Meals and subsistence, 28,106 pesos. Utilities, 32,265 pesos and 36 centavos. Miscellaneous service cost, 2,000 pesos. Subtotal pu, 62,371 pesos and 36 centavos. So the total operation and parish rectory related expenses is 115,871 pesos and 36 centavos. Iti pu i-less ta la ketang gross income for the month of August. So the excess from income over expenses is 50,997 pesos and 64 centavos. Distribution pu, 50% will be the share for parish fund, another 50% share for parish priest discretionary fund, 25,498 pesos and 82 centavos. Deficit for the month of July 31, 2022, 60,929 pesos and 19 centavos. Iti pu carry over ya. So ending balance as of August 31, 60,929 pesos and 19 centavos. Ngeni pu munta tamu karing parish funds. Funds available as of July 31, 2022 is 114,574 pesos and 6 centavos. Expenses, church expenditures, 13,274 pesos. RQS or further studies, 10,675 pesos. Flower decorations, 7,000. Liturgical supplies, 350 pesos. Office supplies, 3,043 pesos. Representation, 1,050 pesos. Total expenses pu is 35,392 pesos. So, atin tamu pa pung fund balance, 79,182 pesos and 6 centavos. I-add tala pu detang 50% share for parish funds at 25,498 pesos and 82 centavos. So the total funds available as of August 31, 2022 is 104,680 pesos and 88 centavos. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat king babie yung suporta king kekatamung parokya. Yaku man pu, bisa kung pasalamat, bista man kauran at kaybat masakit ing bie, pero ikit tamu pu, mebawas ya man itang kekatamung collections, uli na pu ning mengabagyuan ya itang misa na Sunday, ampong neng kai mumuran, alang makaing simba, pero ing kauran akabus ta ne na naman pu, dakal a dakal a salamat kekayu ngan. Palakpakan taya pu ing balang metung. Thank you pu. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.